Another day and another mini vlog. Ala tamu nga masyadung choices keng ulam for today's video. Kadatang ku nga ketang tindahan, ay nuko, nang kamaling pamanyaliwan. Sinali ku nga karetang mixed vegetable, detang papakpitan. Atlu lang pack detang pemlastik ku. Aba, kasabi-sabi na nitang magtinda, tsa 50 na kanu kada pack. Uy ta, agad keng binili itang metung, sabi ku, adwa na palang pack, nuko, ala ya pang sahug yan. Mengutang ku din nung atin la pang kalabasa, maski ita mung kapit na na, salwan ku ne, para yabe ke keng papakbitan. O ning aisip ku, mag-okoy na ku. Bali, retang aduang pack na seli kung papakbitan, gawan ku na la sabo kanyan, bulugan ku metung a chicharon. Cancel ya ing pakbit, tapos ituloy ku ne ining okoy, para e ya sayang tang kalabasa. Sinali ku rin palang atlung pirasung kamuti, dagdag ke kening okoyan tamu, bang kanta medyo manamis-namis ya. Ing gewa ku, pengili ku la mung manganipis dening kalabasa ampong kamuti. Tapos, tinimplahan ku neng paminta, miglage kung metung a tasang cornstarch ampo metung a tasang harina. Miglage ku rin palang ditak a asin, tapos pampalasang ginisa mix. Basta patse titimpla kayung okoy, ilage yu na pa itang pampalasa ketang kalabasa ampong kamuti, bayu ko maglage ing harina ampong cornstarch. Kaybat na nita pihalu-halu ye mu, kaya ilage yu ne naman itang ebun. Adwa mu palang pirasung ebun, inlege ku ken, bang kanta mabuo ing okoy. Kaybat, bulusnan ye rin ditak a danum, pero tantsahan mu ini, ha. Dapat ing consistency na itang lelekat ya, ali ya sasabo. Kaya ing pamaglage danum, ditak-ditak mu, nuko, pota megia sigang. Memulus na kung taba kening kawali, tapos papalian ku. Anyang mapali nang mapali ing taba, hininaan ke mu ing kalang, tapos megsalang na ku. Tsaka kapit na mu sanduk ing lalage ku, tapos lalaparan ku ne mu keng mismung kawali, bang kanta malautu ya itang kilub. E kayu nga maglage makapal, kasi for sure itang kilub, sariwa ya. At dahil nga ditak mu ing tabang lege ku, aw ning gagawan ku from time to time, babaligtaran ku na. Manyaman kasi keng okoy itang crispy outside, tapos soft inside, tapos lutung-lutu. At dahil nga me-cancel ya itang kekatamung pakbit, aw ne, gewa ku, sebon ku ne mu. Megpabukal ku mung ditak a danum, kaya ilege ku retang gule. Meglage ku rin ditak a bawang ampo sibuyas ken nandin. Ala na ku man nalege masyadung pampalasa ken, uling itang baguk malasa nita. Nang kaya ilege ku ne naman tang chicharon, tapos pebukalan keng bagya, lutu na. Atin kasing bat menganak keni kekami itang kapatad ku, so kailangan ing ulam mi makisabo ya. Kaya aisip ku, why not gawing sinabawang gulay, di ba? Para keng tiltilan na ning okoy, mengili kung bawang ampo sibuyas, kaya meglage kung pipinu, tsaka mayumu and paminta. Dinan ku ne naman aslam, kaya digdagan ke ditak a danum. Tapos aw nina nga ing last batch na ning pipritu ku. Lutu na, pwede ta nang mangan. Manyaman nga ini nung mapali-pali pa, tapos manilup ka sabo. Anyway, digsu ku pala kakalingwan, meglage ku rin palang onion leeks kening okoy tamu, kaya akit yu ating berde. O siya, ilutung test taya pa nung pwede ya. Anyang mamangan ku, binulus ing masikan a uran, kaya naman sebayan ku ne kening mapali nang sabo ning sinabawang gulay. Tara, mangan na.